Ngineminyaka eyi-25 satshata. Sesisemtshatweni ngoku iminyaka eyi-42. Umkhulwa wam apha uDr. Mbambisa noSispinki Mbambisa. These are the two people who ministered so much to us without saying a word. We have known each other and we have been to their surgery many times. We learned so much about them. Impilo yomtshato ifane neyabo. Indlela abaphile ngayo pha anditsho ukuba bekhona namhlanje. Kuba bekhona utata ekuthiwa ngutata uJona Muha, who is my friend and my accountability partner Pemoti, would give testimony to what I'm saying. Ukuthi they have lived the life yokuba the lives yokuba ngabantu abatshatileyo to the extent yoba sihalele ukubalinganisa. I'm so humbled and so excited to say a word in their presence. Ngiyaqala nqa ukuthi sit down under the authority of the voice kaDr. Pinky Mbambisa. And yet they have influenced us so much just by living their lives. Bawengcwele lilizwi lakho elinkosi. Yes, Lord. Elilingene. Oh yes. Egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Sizawumelana sobabili. Nona sibonile bakwewu kwawusani lapha sawuthi seningasekho. Siyabulela ke umama notata uDlomo abakwazileyo babasifumane this month sikhona ekhaya. Ngabamelana lethu abaya. Bathi basolo badlula kuvaliwe. Basolo badlula kuvaliwe ngakho mnyani ke asingobantu abahlala phaya sihlala pha phandle. Ubizo lethu lulapha phandle. Uthi kuKwaZulu Natal kube kuse Orange State kube kuse Joburg kube kuse Kapa kube kulapha eStern Cape kube kuphi zonke izindawo. So weekend enyangeni ayikho eyaphaya kwami. So yona noxa bedlula phaya banyanzeleke ukuthi behamba bahambe phambi kwendlu yethu. So bafika kuvaliwe. Bazo babona kuvaliwe ngekho kwani kulight alarm. Uzothena uzoba light alarm. Abantu abahlali inkosi mayinsikelele. Mandinibulise ke bakhonza egameni elihle lenkosi Yesu Kristu. Ndiyayazi ke mina ke phofu nabefundisi abakhona apha ndiyayazi bayayazi ukubana umfundisi xa sesepulpitini ngase angade akhaleza release sisenza ukhaleza yonke lento enzayithetha. Izwi likaThixo lithi you have to work for your own salvation. Which means noba sowukhona apha enkosini akho nto ichip awuzoziselwa ngedish uhleli wena esisingumi kwakho. So you have to work your own salvation. Injalo ke nalapha emtshatweni. You have to work your marriage. Ndivile mosabdaka bakithi yilenda befuma ndikuyo lela Nkosi yami. Ndiyeva uba uyasetyenzwa apha umtshato. And into endithanda kakhulu into yoba ndive into yoba hayi mana apha izwi likaThixo linjalo akho intsimi yankosi apha. Ukuze ngazocengwa mntu ngezwi likaThixo. So ndithe kwalinje ngoko ndidadaqoba Nkosi yile ndawo bekufanele uba ndilapha yiyo le nto wenze uba le conference ibe nge-22nd November kufuna ndiyize Nkosi ndizokuba yintoni. Umfundisi uMasiza ke ungumntu uyafundisa umfundisi uMasiza. Of late ke yonke into uThixo esele plante pha kuyo uyathanda ukuyisulela to the people. Singahambi nayo. That is ushiyeke lento ozoshiyeka futhi khambe ndizikhumbuze ngalanto benza ngamanye amagama uzama ushiyile gasilixeko kalokele nani ndiyabona lixeko ngoba andazi noma zawusonela nata kunjungweni thina besilungiselele just 30 couples besingabagcwele indlu. So at least 2 people. Okunye ke ba una into yokubhala ndihlala umthetho wami ndisebenza lento sisebenza kanje abandisebenza weekend ndihlala ndinabo bobuyileyo ndihamba nabo bahlala pha ebhekini igama labo ke ubuyile ba unayo ndizokunika ubhale kwazi ufike ekhaya uzikhumbuza la nto uyithethwa kuwe wayibhala
Inomzukulwane angeke besakwazi imilenze ayivume ngumakhulu. Into oyifunayo umnike. Enkosi, over to you ke tata. Iyabulela ke lami. Thank you so much. Yani ke ayondwa niyaletha ukuba semtshatweni for 42 years. Kanga ngoba ndivuka yonke imihla ndizicongratulate. Ndibulela uThixo ukuzana nentombazana endala yomkhosi endadibana nayo amazinga esibhozo ushare the same bed. Nathi enye into esayifundayo ukubana masincede uThixo singaze siphile sisebenze ngokwahlukeneyo. Noba sadibana sizititshala nje sathuba sisebenza sikwifindi yokutitshala umntana ukubana singaze sitishe ngohlobo lomnye avuke kwenye indawo omnye avuke kwenye indawo. It's only a spell of about a year that we taught from different areas. Since that iminyaka yonke sichitheke sikunye sisebenza sivuka from the same bed, except for the time I went to study overseas, but most of the time we lived and we worked together from the same place. Amen. Yasinceda ke loo nto yasenza sakwazi ukuselana, sakwazi futhi nokunyamezelana. Nyani kona yokubana umtshato fertile zizinto zoba abantu ba conflict. Andikayibone indawo ene room enethi ye conflict kodwa lo mtshato. Amen. Yabona apha emsebenzini asixabani kakhulu njengabanye. Xana kusonwabe kakhulu nonkosikazi siphikisana about 580 times. Imini apho izinto zihambe kakuhle. Xana ke kurongo ke siyachitha ngo-1000 ngezinto esiphikisana ngazo. Sike siphikisane ngendlela lemali iyabe qala ize down. Athi kubhetele leqitha kwa-Pick n Pay. Yona lithi right le amapha sas. Ibe likhushuluza. Kuba wesi ngente bandihamba nje. Amehlo akhe azibona kwangoku izidloti mnawam. Kuba ngabe imoto ke yathi pha uThixo. And I know man is not going to drive away. The list goes on. The point I'm trying to make ukuthi there are more than a million times and 10 times with them saying. Dale ngikule kathathu. Bathi hayi imali into luyenzayo. Ihembe khanga ifakwa neqhinele khanga. The list goes on. The point I'm trying to make ukuthi umtshato is a room for misunderstanding. Ingaku ngoba ngaba lo muntu umtshadileyo mdala adult une-independent thought unless ke umtshati isimumenya sesimoyo yona sesibhambham sesiwubhebhe right ningavumelana qhoqhoqho kodwa banaba uthe ngathi usezingqondweni. There's so much, so there is no reason to worry that there is so much that is the room for you to conflict emtshadweni. The worry is how able are you to manage that? Ngexesha njengangoku abantu sebegqiba kutya sekusemalanga, you have listened to so many good things. I've said that, listen so quietly, great wonderful things. Akho nto eshiyiweyo kwezimakhayo umtshato. Ndishiyeke nam ndiqonda Nkosi yam zange ndike ndibe nexhala njenganamhlanje. Ndiphela ukuthetha kwii-platforms ezininzi all over the country, but namhlanje ndoyika ndancangcazela. Ndabokela ngase kuthiwa hayi sesawugqibezela le nkomfa ngoba sekulate. Ndabona ingathi ayiyekwa ndinale ndawo ibhalwe mna ilindelwe okokubana yenziwe. Khumbula incwadi endakhe ndayifunda kudala primary hayi secondary eyayibalisa ngumntu ekuthiwa nguLojayi Twam. Abangangam bayikhumbula ke wayenomyeni ekwakuthiwa nguNyubatha. Ucapha ngenye imini uNyubatha lo wayezawuba sisipika. uNyubatha waze wa-advayizwa ngeliqabane lakhe uba zangaluqi phaya kule event. Wapreparisha uKehleka nobo wenza nento esithi proper prior preparation, prevent pitfall, poor presentation. Watabele kongeni ekomba uzawutsho nyani. Into nayo wathi esahleli phantsi kwaphakama isiteji sokuqala sathatha ikota yalaa nto beyipreparishini. Wafane wabambekela kule 3 quarters eshiyekileyo kwaphakama esesibini
sakhothuluza enye ikota waphakama igama lokwenyana emgqibeleni sayibetha yonke ihafu waba bazibuza bazawuphakama kwisathini ngoba yonke into ebendizayithetha ithethiwe. Ndizibonile kuloo position kangangoba yena unyumathe waba nomthule ngoba kuthiwa waphakama wathi uthi uSolomon yengofaneni Finlandini kuba wakhumbula bakhange ikhotwe lo vesi umuntu abakhethileyo kodwa khange bade bafike kule vesi kaSolomon wabesele rhabeni into lembeli obetho lo vesi. Ndiyathembisa ke okubana I will not take you longer than 30 to 35 minutes. uThixo engumncedi. I will not repeat what God has said to us. It has been a mouthful, very rich, and it has great anointing. We have been impacted by the people that God has selected here. But I need to start ngokulela kakhulu kuayanda nabantuthu ngokusimema sinonkosikazi sibe yinxalenye yale movement ye young wives ne men of purpose. We don't take it lightly. We feel greatly honored. Thank you so much. Ulela nangalindela ke ondiintroduce ngayo ingenza abantu balindele kukhulu yazi. Introduce umuntu amagama amakhulu afunda wapheka pipi wale degree abantu bamantu bethu ngoba iyakutheza amandla yakhe enziwa lento eTrofimba bakwelike kwentoze SCO advocate nearby eTrofimba da introduce ngendlela engaphezulu kwale introduce ngayo ayana phakama ndaphethe lokunotha nabami neBhayibhile yami saba kule holo yasedolophini eTrofimba kwakukhona i-event ngosibona ngaphambili baze abantu bashiya inkonzo ze-rice ezomele phansi ndakibilika phansi alisana lo maphepha ndavuka ndimthutwa ndabona amaphepha ami eza ngaphambili sendi-introduce kakhulu kangakanani ngalenxa ndiphaya ndavumoyo ngcwelethethe. What uThixo is at work is reducing part of the glory that they have given so that yena yedwa bakuzukisa abantu athi uThixo akakula space ngenxa yobukhulu bezinto ekuthi unazo mhlawumbe wona uThixo kela undawoni nakhe. Ngifuna ukuthetha ke ngokufitshane ke mna very quickly. Now Tolela, if I appear to be fast, I'm very sensitive to this. Ekukhuleni kwethu sasifundiswe ubana singabo-preparisha sibofundisa ngomoya ongcwele nekube nomoya ushumayele ngomoya ufakala uba umoya xa upreparishini esazithi awunamoya. Umdada kwayishumayela kakhulu ngomoya weyidla ngokukhwela epulpitini avele avale amehlo aqangquluke. Waqaphela kwenye igame kuba kule nto yakhe yokuqangquluka abantu abaninzi bayadikwa kummamela ngenxa yobuninzi bexesha lithathayo. Waziregulata ke yena ngokuthi athathe iswiti ayifake apha phantsi kolwini kwezileke sebesithi umama uDlomo masizilumbe sobabini nonkosikazi yena wagcine enye ayifake phantsi kolwini athi lo gama athethayo ibe inyibilika ngoba wayevela acimele ukwenzela ubana ithi yawuphelile ke semlonyeni aqonda uba makayipheze imfundiso yakhe. Ukaba ngaminazana ithile wenza impazamo ke wafaka isandla ekhobothini wacimba ilekezi kanti liqosha waphindisela nje phantsi kolwini waqangquluka washumayela wathe wavula amehlo baba bantu bebe athethi ndiyathandaza ukubana ndingagcini sendingasekho nonke ngoba sekusemalanga already. Hallelujah. Additional to what uDr. Mabisa has said, nyani abantu, it has been proven bamamela ngcono xana bethi besiva abe bebona ezakithi zisebenza. Ndiyathanda ngale yesithathu benze. You see, you listen, and you do. Ungathi umyahla. Kangangoba from research it has calculated the percentage of retention. Into oye wayimamela cha uthe nta amehlo undimamele ingakho impressa inspiration
ubukhulu becala ine-shelf life eshort. In 10 minutes time, you have lost more than 60% of it. And in about 24 hours, you might, if you are lucky, still remember one word of what has been said to you. Kodwa ubangaba ukumamele ujongile iyanda i-shelf life yale mithetho. Kanti ukuba ngaba ukumamele uze uphinde wenze iba ninsana nokho uyakwazi ukuyigcina for ixesha elizayo. Indoda endala ke neminyaka e-67 ubudala senditshilo ukuba ndithathela i-25 ndaphinde emtshatweni yayi-42. Iminyaka emininzi endiyaziyo ile yasemtshatweni. Ndiyawuthanda kakhulu ke umtshato. Nditreyinwe as a counselor kodwa ke kule nto kuthiwa zii-neothetic principles of counseling, which simply means biblical principles, ikakhulukazi kwi-marriage counseling, pre-marriage and marriage counseling. Ixesha lam elinintsi ke ndilichitha nabantu abazawungena emtshatweni, nabantu asebatshata baze ke bakhona into ezingahambi kakuhle phaa naphaya. Ndiye ndakhulelwa kukuyithanda ke kakhulu iministry yemtshato. Yeah, closest to me, and I find joy. I've written many books about it. Enye yazo incwadi endiyibhaleyo ithi Ingredients to a Happy Marriage. Kanti enye yazo Dr. Mbabisani Khuduzwe, when you make mention, I wrote a book, the latest release, ithi The 9 Divine Covenants. It's about the covenants between God and man in a very elaborated and clear way. We normally choose not to carry books with us when we are invited. I-ethics zokufundisa azivumi ukuhamba nevenkile xa ucelwe uba izoba sisiphithi. Wena uvulelwe imakethe yoba uzothengisa ibhizinesi yakho. I mention it kuba nje it has been part of the things ebesigqitha kuzo as we speak around. Kwento zam zokuthanda i-visuals ndakhe ndabanjwa kwenye indawo ngicelwe ngabantwana bam yofundisa ngomtshato kwihotele kuthiwa i-Buddhist Hotel lapha eRhawutini. Omnye umntu wabona kwezi pictures i-picture eyeyakhe. Andazi ngokubana ukhona umuntu ongakhona apho ngathi la mfanekiso uphaya kuzibanibani nosibanibani. Ndandiyakade zithathele nje ndizibona into ze-advert ezinye ndizibambela lapha koonantsika kooFacebook nakoontoni ndakhona i-picture apha. Wathi lo mntu ngokomthetho ndimele ukukumangalela ngoba i-copyright awunayo yokusebenzisa ifoto yam for this. Kodwa wansizela ndaphumula intoni na unangoku andikayaleki andiyazi yona le lokubana khonto wayo ongandimangalela i-commitment yam to visuals ingawubi visuals ezi-relevant yenza into yokokubana ndiqonda hayi ndikhona umangalele ngoba ke ndiyisebenzisela ukuze kwenzeke kakuhle endlini kaThixo. Hallelujah. Senditshilo ukuba I will try to be very quick and not last longer than 30 minutes. Though I prepared a little longer than that, I will ask the Holy Spirit to restrain me so that I don't have to say everything I have prepared. Let me speak on marriage and the family. Ndiyakhulelwa kukuyithanda kakhulu ifamily. Bendincokola apha ngoku notata uDlomo ngendlela that I'm committing imihla yam yangoku yasebudaleni in raising up strong families and particularly parenting and raising up of children. Particularly the children's ministry in our traditional black churches. Ngoba inkonzo zabantu abamnyama aziyithathele ingqalelo into yokuthi disciple abantwana ukuze babe zii-giants zenkolo kwixesha elizayo. Simane sisoyika nje ukukhula kwenkolo ezichasene nobuKristu kodwa singazi uba abazukulwana bethu bawuhlanganisa ngantoni when we are no longer here. Amen. Ngokudala bam ke ndibane sithukuthele sinye sobana njengoba ndimdala nje ndaphelelwa lixesha kwa-expirisha ixesha lokudlala ngempilo zabantwana babantu. I have very few minutes in my life to keep on sharing meaningless jokes, but we are to look at the reality of the Word of God and the teaching around umtshato kwakunye ne-family. Amen. Travel with me again. If you see some slides, please find pleasure to indulge in them. I have picked this one at even if marriages were made in heaven, even if they were made in heaven, but we
have the responsibility for the maintenance. Amen. Masivumelane uma umnikazi womtshado ubani ke? Uthixo. I-institution eyenziwa nguye, kodwa thina uye wasi-assigna i-responsibility yantoni na? The maintenance. And kulapho sidla ngokustrablisha khona. Sikhuphulweni simongoze sisadalale kube uqhusarha. Ngengobana le maintenance iyasibetha ngoku siphethe into esayenzelwa ke nguThixo. Allow me then to travel a little bit fast with you on this subject at marriage and family. My opening paragraph was not in the zona. Abanazo. Unkosikazi wami has even been generous enough to give you pen. Should it happen that uze ungaphathanga pen so that you are able to fill in. Strategy endiye ndifundise ngaso sesokubana noba ndidesign inotes zezokwenza uba ndikhawuleze ukuthetha xana sendingasenaxesha, but at the same time ungabikho mntu odinga uba athi refer kule nto ibifundiswa, ukwazi nokuthi reflect back on it at any other stage. And okwesibini i-advantage kubana iyandincedisa uba abantu xa ndibanike ezi notes bamane bethi fill in i-blanks that I have literally deliberately left blank there. Ngoba ubangaba ukhe umane udaydreama ucinga ngabantwana emakhaya usipoponi notata kaSipoponi xa umshiyile uselokuthi ngoku ndithetha ngathi ezinye izinto ziyakushiya uzawushiywa sispace so kufilisha kula blank utsho ke ngoku ungazi uba bekusithiwayo. For you to be able to follow me carefully, you also intend to fill in on the blanks that I have deliberately left on your notes. Amen. Amen. Inquiry that we look at, why is it so important to place an emphasis on marriage and family? Njengoba kunjalo kwi young wives ne men of purpose. Why? Why kubaluleke kangaka into yobana kuthiwe place the emphasis on marriage and family? Ningamangala, impendulo has been given already by many other people who have climbed on this pulpit namhlanje besichazela very clearly uba why i-emphasis isemtshatweni. Baxaxise ngendlela endingaba ndidlala ngexesha uba ndingaphinde nam ndizama ukucacisa into ecaciswe kangaka. Okusalayo ke kukuthi nje xa there is so much emphasis on marriage and family, because number one, because a family is and always will be the basic building block of society. Amen. Okwesibini, because God places a high value on family. Hallelujah. Okwesithathu, because as the family goes, so goes the church. Praise God. But abaninzi abagqibela beyingxaki nasenkonzweni umonakalo sukusuke emva njengokubana abantu abangomama badalelwa nguThixo specifically okubana babe zii-receivers zothando. They are specifically built such that they receive love. Amen. Kanti ngoba kuba ngathi ukuhlala naye ngobunono ukuze uyigqibe i-duration yeminyaka eyi-51 njengoko kube njalo uDr. Mbambisa, into yokubana you become a dealer in love. Amen. Inkunzimalanga nengxaki enkulu esinayo into yobana indlela esiwired ngayo thina abantu abangotata ngakumbi traditional kubantu abantsundu sine-misconception ne-misunderstanding yale concept ye-love. Isese yamoshwa kuba ne-commercial world ne-artists have taken the word love balivota balixhonga balingcolisa laba yinto lakhe ndathi ndihleli nabatwana bangudala sibukela i-TV kwakhona umculo oculayo pha I need your dolly tonight. I need your dolly tonight because I love you. I need your dolly tonight. Babe ngekanye nasesikolweni manje kuze uxolo dad. Ithini le ngoma? Thina problem yodoli hayi mntana uyacula. Hayi ndambu uyacula. Cha uthi I need somebody tonight. Yakuma ayitsho kanjani emntaneni ba?
lamkhuli uthi I need somebody tonight because I love you. Ngefike yendlela elitwisteke ngayo igama elinguthando yade yanganisabonakala i-intention ye-purity ne-sense ne-meaning kaThixo xa ithi nina madoda bathandeni abenu abafazi. Amen. Indoda ikhitla icinga ngothando icinga ngendlela ekhokhayo. Abanye ngani mamele ngendlela enjani na iqonda ngoba namhla ngoyaka abantwana ezikonzweni njengoba sifundisa ngayo ezipulpitini thandanani bazalwana singabazalwana singesithandana sithi bantwana bami khani namantombazana ningayitholula lento makhwenkwe ungathi inkwenkwe ndiyamthanda ingaveli iqunge ibhede kufitshane singayifumanayo. There can be 5 8 years because uthando emntwini oyindoda utwisted kancinci. I loved it xana ethi uDr. Mbambisa bakhe banidi ithuba lokuhlala kunye nomyeni wakhe baswitche on nakwifoni nakwi-TV bengenzi nix nje be-enjoya just to sit together. That is love at its best. Yani ngoba ukafunda ukuba nawe without any sexual intention, just for the two of you to sit down. Hlale nje uyazi bo wami kanti bekuyagula ndivele bese ndiphathwa yingulo nami silele phepheni sikhule sobabili sijazake yama ndisahamba ndibreak beka ubeshilo uyagula naze ndikhuliswa yilesibahela na incedile loo nto mthathweni wam udla ngophila ngokhawuleza uthenga egula ndagula naye so that nina ninenyanga minyaka engabe 9 kube khona into elisibabayo enyenza into emnandi xa kusemdala wethu. You also loan your experience. You do what? So that lo muntu uzayo angabi sabetheka kule ndawo wena othenila obetheke kuyo asebenzise la experience yakho angabi sabenza babutyhakala wena wabenzayo ukuze ke ube njalo. Yes, so goes the church. Bangaba kuye konakala emthathweni ukhe ithi inkosikazi ifika i-love stuffed. Itheni na i-love stuffed ngoba uyabonakala umama ovinjwe uthando ubonakala ehamba uluza ne-walks ezi kuba ngathi kungadosi nana ngathi uyaqhenza ngengoba uvinjwe uthando indoda yakhe uyajabanyana apha enkonzweni ufika ebatshabatshabaza amehlo lahlakacaza ulo mthuthu elothuku badla ngokuthi abantu strict kakala abomasithi kuthuku ulafta because as the family goes as the family goes the church. Ibandla likaKristu lixhomekeke ekubeni kwenzeka ntoni emtshatweni. No wonder nalo lilinganiswe ngobana ibandla lingumtshakazi kaKristu. Praise God. And kulapho sibona khona i-pattern ye-relationship yendoda nomfazi wayo ngale ndlela uKristu wathanda ngayo ibandla. Ithi iBhayibhile nina madoda bathandeni abafazi benu nibathande ngale ndlela uKristu wathini na. And siyazi ukuba uKristu wathanda njani ibandla wancama ubomi bakhe. From the glories of heaven he willingly came, thinking not of himself but my sinning and shame. My bongos. All right, let's move up quickly. We convince the entire over Israelites zifreeze. The new classes are tool. Cause of like this upper while I can be talking. Okay. It is a freeze and of them calling switch on corner so that it is removed. You know that the Bambi pleasure is like easy. But let me move and say because the world is trying to redefine the family. That's why we teach for Essenza so much emphasis upon inhlalo yasemtshatweni.
ihlabathi selidela ngathi liyasucceeda to redefine the family. Amen. Ndafonelwa mna a year, 2 years before i-COVID. Umuntu wathi kum ndamva uthetha nge-accent yabo bantu basentla. Wathi ungumfundisi andithi ndathi mna wathi uyatshatisa ndili ndixelelwe ngolo hlobo. Ndathi mna yes. Wathi ndiyacela bani siye sangafumana umfundisi wethu akakwazanga kulenza ixesha ushiywe i-flight imini yethu yomtshato silapha eMonti kunjalo nje babe kule hotel le i-ICC umtshato wethu namhlanje silapha e-ICC sicela uba uzosithathisa. Ndithi ke noba ndingumfundisi otshatisayo ndine-principles endizilandelayo zokutshatisa. Eyokuqala kukuthi andibatshatisa abantu engakhange ngiqale ngibe ne-session nobinye kunye nabo. Beautiful, nesizitars, niyabona? Nizawuvela ezulwini nina ndiqinisekile. You're right. Ndingazi uba namsoze ndiye kwakwelo zulu balikho phana. Babathi lo tata uyakwazi mos ukutshatisa igay. Zange ndayitshatha nanini and ndiqonda uba ndawuze ndiyitshatise. Hallelujah. Ngoku ngathi uyandizama wazizola lo mfana andam wathi thikithiki intsini kancinci, I'm not sure, kodwa wandithembisa into yobana for your time say we are prepared to refund you 25,000 rand. Can you quickly run and get us married? The law permits us to be married. Ndanomfanekiso ngqondweni wam ndime phambi kwendoda nenye indoda. Indoda ndini uyayithabana le ndoda indoda yakho. Ndazixelela uba lo ngumthetho uthini. Njengoba ndifikelele kwipoint apho ndazi ngqo into yokokubana the world has redefined the family. Amen. Enye into ubukele nezitivi kuba khona ezinye young wives ezipha kodwa izizoko ezinisisi mhlawumbe uthi wives of Joanna Peg nakhe ndayibona ndishow etsho ziwives eziya akhona ividiyo yoJoanna kungekho xa zihlele etafuleni the wives of Joanna Peg. The world has redefined the family and the Westland because cultural forces are undermining the success of the family. Dr. Mbambisa has been at pains explaining exactly what I'm trying to say now. It has been explained much more clearer than my words. Kule presentation ibisenziwa uDr. Mbambisa. I-culture nayo ine-definition yayo. Asiyokhethe miye notsiki kuphela kwakunye nokunkintshila cha. There are many other aspects, the culture, that are defining inhlalo yomtshato. Ake sizame ukuzibuza omnye umbuzo uba why is it important to see marriage as a covenant? Praise God. Why? Number one, because marriage is a covenant. Hallelujah. A covenant ayiyomini nje yokuzinikela kodwa iba nezinto endizibiza ngoba salient components of a covenant. Kukhona izinto ezenza lento idefine ngoba i-covenant. Yayinjalo xa iphakathi koThixo kunye nomuntu. Injalo nasemtshatweni xana i-covenant between umuntu nomuntu. Ubuncinane endingafanele ndincokolele ngazo zinhlanu ii-features ze-covenant that we need to know ba ukuze siyiqonde by covenant siyibona ngoba kuqale kube nje. I-covenant is a formal, solemn and binding agreement. Amen. Formal, solemn and binding agreement or a contract under a seal between two parties. Hallelujah. Indoda kwakunye nomfazi. Let's do love. Sidibaniso licitsane lethu. Ndikhumbule landa. Thizinikela kuwe. Manyani besikhumbula amalanga amaninzi ahlukeneyo. Nambe ndicinga lami ilanga ngo-1983. When I made a solemn, binding and a formal agreement
with that lady. Konixesha apho imoto tuthu ivele ibe ngathi kuthiwa ngabantu balungisa imoto bathi i-out of alignment. Amen. Imoto out of alignment ikutsalele ekaleni. And imoto out of alignment ijabuka amavili ikona ezithile akhawuleza aphele ngokukhawuleza. Yaye imoto out of alignment ayizilungisi i-alignment ngaphandle koba uyayiqhuba uyise in a wheel alignment center. Yaye xa imoto kuthiwa i-out of alignment sithetha ukuthi parts of the car that were engineered to work together. Oh, please hear me. Parts of the car that were engineered to work together are now beginning to work against each other. In other words, ziye zaba uncoupled. Zato zayeka ukuthi match, and they are no longer working together. Instead, they are working against each other. Kuthiwe imoto out of alignment. Ukacompete umntu nomfazi wakhe. Ibe ngomnye kanti ufuna ukubona basesiphi isiphathi esikhulu nesiphathi esincane. Ngobani ongathenga into ongathenga into, ngubani omele ukuthini emntwaneni angathini emntwaneni. Enye yezinto ezinkulu eziqeqetha umtshado i-blame game. And kuba ngathi kukhona iphathi ekuvuyelayo ukublame iphathi. Iba ngathi i-occupation yakhe umuntu ayiphasela ukugqirha, blame your husband. I must take young wives. Hallelujah. One area that destroys your marriage is blaming one another. Amen. And how to balance this? Yokuba nikwazi uphila without blaming. Ngoba kulula ufumana isizathu vele uthi asuka nguwena. Ngiyosingekho kule meko ndidala ngixelele. All right. The word covenant in the Hebrew actually comes from the word meaning bond or fetter. But because I want to talk very quickly and end before the time is over, it literally means to bind two people together and the two become one. Amen. Umthando bekumela usenza sibe ngathi namos dina background ye science ngaqala ukufunde science in this country and abroad. So in background yami ukufundisa science ngoba ngithishala science. Ngithanda kakhulu ngathi chemistry le ngoba sidibanisa elements zine chemical reaction zibonde zikhuphe i-products, reactants and the product akusafana tu ne-constituencies ezenze yona. Umthando unjani? Mhlawumbe into esimila kuyo mashed potato. Kanti nayibona i-mashed potato? Uthatha nje itapile uzifake emanzini wabilisa amanzi uzibethe nje ngephini. Xana sezidibena ngoba salicacisela elatapile belincinci. Kwazi ukutya elinye kwelinye. Zidibana kangangoba ziyi-mashed potato. Amen. Bekumele uba umtshato uhambe kakuhle. Bethwe kumoya oyingcwele ngephini. Ude ugqibele uba yintoni na? Mashed potato. Akukho tapile lingagxeka likitapile. Qala kuyi-mashed potato. Amen. Ingasomnye umthandazo wethu ukuthi uncede Nkosi yami. Let my marriage be a mashed potato kind of marriage. Let's pray for a mashed potato kind of marriage. God himself has entered into many covenants with men. It's a subject I love so much. That's why I've spent quite a number of years producing up a book on covenants on him. God entered into covenant with people like Adam, like Noah, like Abraham, like Moses, like David. All of God's covenant have 5 common elements that are parallel to the marriage covenant. Emtshatweni ukhona element ekuthiwa the promise of the covenant. Amen. Eyam nomkami esithi ngizancama umama notata umfundisi wethu wayesindisiwe engafuni ufunda le ndawo kula prayer book yasewisila esithi dawancama onke amanye ndinamathele apha we believe us now kwawo amanye. Hallelujah. Into esancama ngabazali bethu zancama umama notata ndinamathele apha kunye nawe ndibe nawe. Mayibonge Nkosi.
I gave that lady a promise of the covenant. Why is told them to what must John and up every level? One John and I'm John, Sir John. Look, I'm a dead what I am making a promise to this lady. One more teaching my even we are to make a promise to me. Hallelujah. Covenant. It's a promise of the covenant. Boy, kumbula na promises. Timutande, kaukula na tupilile, kaumnani na kamubi. Sete sobabini, so tulwe kukufa. Amen. Alikani kenepile phrase. Yokubana abantu ngoku endaweni yokuhlwa kukufa, ohlulwa kukusa. Kodwa babevumelene uba sithe sohlulwe intoni na? Babesazi uba kukhona ukusa. Cha benethemba loba ukusa kuzude kuthini na? Kuhlulwe. But for reasons I don't know, they break the promise of the covenant. Amen. That is the blood shed of the covenant. Hallelujah. All covenants, there is the seal and the sign of the covenant. There is the feast of the covenant. Bathi abantu emtshadweni wami. Kwakungathi lo wasekanela sekanile. Wangena wayikha kodwa hey bathi abantu bamkhabe khona sidlile kula mtshato, and there is the sanctuary of the covenant. Uthe umama umbambisa, the marriage bed must not be defiled. There is a sanctuary of the covenant. Kana sithi sanctuary indawo, i-bedroom yabatshati. Oh, ngayitsho kanjani manje lento? I-bedroom yabantu abatshadileyo. I-bedroom yantoni na? Yabantu abatshadileyo. Indawo apho bafikele kukhweni bukaThixo beconsume khona umtshato wabo. Indawo emele kwa indoda noba ibike yangabiki yophangela eGoli ikhumbula ibedroom ya ithi xa ibuyile after 3 days from work bulise nje abantu wanikhulula ibhadi yebedroom. Yephi na? Ngoni mama wena. Hayi uba ibedroom ibe indawo ngathi kukhona inyoka ilele phaya ifuka ubuhlungu ilinde uba kungena iqhoba izona ukuthi iqhoqo enhloko. I-bedroom asiyondawo yokuhazulana kwendoda nomfazi noba konakelephi. Differences zenu bazikaresolve ebedroom. I-bedroom is a sacred place. It is a sacred place. Adala malikehlekazi laphi elathi mntanami ngamshawuthi umyeni wakho ngena naye ebedroom ngicela nawe ulahlekise lo kehlekazi. I-bedroom is a sanctuary. Amen. It is a akukhona imistake phakathi kwakho mntana kaSipoponi ngicela niye noba kukwasiphethe. Kadala noba ninamali ithenge iglasi ye-drink. Ngicela amanzi babafake ilamoli la uzibhala. Ukufuna ndithathe abantu abaningi banabamizana namanzi, glasi yamanzi. Benzala kushuswana nithi phakathi intoni islice. Selamoni jonga emehlweni. Ayike ine-right yokuhazulana kwasiphethe. Ngoba usibheke is not a sanctuary. Nimkaniqonda futhi i-dealing zenu zilungise kakuhle endaweni enimele ukuthini na ulungisa kuyo. Amen. Okay, basithethe ngezinto. Ndithele mdala kaloku ngiphelelwe i-chance yokudlala ngempilo zabantwana babantu. Marriage is a covenant. As a covenant is unconditional in nature. Amen. Kangangoba ihleli le mfundiso besinwa eqelele kwento endiyicingayo ngoku ingathi le bisithethi it is unconditional in nature umtshato lo. Because as a covenant, marriage involves cleaving to one another in sickness and in health, in poverty and in wealth, in pleasure and in pain, in joy and in sorrow, in good times and in bad times, in agreement and in disagreements. Amen. Ingakumbi nexesha le disagreement. Zinice disagreement. Zinice intoni na?
disagreement. Ndiyandifunda loo nto ukuya ndihamba nomtshato ixesha elide uba tyhini yazi uba ngaba besingena disagreement lesekudala yaba boring le mpilo yam nelalithi. The reason why we enjoy each other so much, we are two adult people who are different in many ways. Amen. Many years back ndake ndatshatha isicouple yangapha engcobo. Amen. Beza abantwana babantu kufanele ndemhlele umfazana weyibhudlubhudlwana nje sibukele. Ndathi xa bengena in my counseling chamber ndathande ndabancokolisa ndisithi nje I decided to throw a curve lo mfana ndithi the son, do you love this lady? What? Everybody I don't know. Why do you ask that question? I'm over the hills. I'm on cloud 9 with this lady. That's beautiful. That's beautiful. Why do you laugh here? Yo, please, the other thing I love about her is because we are so different. I am more of a reserved person. She's a carefree child. Yeah, she's more talkative. I don't talk too much, and she's more outgoing. And that you are taller and she's shorter. You are lighter and she's darker, and you are a man and she's a woman. Go on, Yani, you are different. You are not lying. You are not lying to me. Hallelujah. I was not the one officer who solemnized in their wedding. Through pre-marital counseling. Until plus minus 8, 9, if not 10 years, I met up at Oxford. Omnye umama owayebareferishe kum endandiphangela naye kwa-education. Ndambona apha e-Oxford umama inxiba impahla ezimnyama, ndancokola naye kanti usanduswelekelwa ngumyeni. Ndake nda-express ii-condolences zam. Wabesesithi yemfundisi, abantwana bakubona nje abasahlali kunye. Abantwana bam abathwaleni, batshatisa some years back. Hayi bo, unkosikazi ihlala apha kwabo nasika, please uncede mawethu umfundisi ndiyacela please. Intsana zabo zisencinci, khapha uhlale nabo phansi ukuphinde uthethe nabo, ungumfundisi othethe nabo before batshate. Ndithi ke kuye no, sizawubethwa nje zi-ethics zale practice yam, andinalungelo lokubafonela. Izalapha in counselation, the counselor must seek the counselor, not the other way around. Tell them to do that to me. Yandi benza loo nto ke, wafika kunjani bona wethu bafika behamba omnye iqhube ihama, omnye ifika i-X5 BMW, engulo weqhube yakhe bazimisa pha ngaphandle. Good, great, wonderful cars. In my humble establishment, they were parked there. Amen. Xa ndithetha nabo bantwana bam babesakhumbula nezisofa behleli kuzo. Bekhumbula i-counseling room yam kwakhona i-tissue paper kuba abantu bayakhala. Bakhona amanzi kuba abantu bayancanwa. Bakhona a lot of stuff. Zii-requirements lapha. Zii-tools zabantu. Then kube khona into endiyibiza ngoba yi-cry room. Xa ithe inyuka kakhulu inantsika, omnye utshona ekamereni, simlinde thina bangela khali kwecala ngapha. Into esingayifuniyo ukuthi share kunye naye silile sonke. Xa ulila ushelishe imoto sentiment ecounseling. Umntu olilayo akasileli sithina. Ulila yedwa aphinde ubuye siqhubeleke nomsebenzi esina. Now ke uthi ke ngoku lo mntana kum. Futhi I don't even know why there's nyanzeli sibasi zapha kuwe. Ndabe ngayifuni kwa lento basizapha kuwe. Why? Abana nawuhlala nozibani bize igama lakhe. Why so? Because we're so different, man. We're so different. We are just incompatible. Usibele uba 9 years ago, imbali yoba atshate naye ngoba ngitheni la we different. Namhlanje uthi bangohlukana ngenxa baba sikhona izinto ezinida uqondwa kwinhlalo yomtshado. Agreement and disagreements. A covenant marriage means that people know that they must face problems. Face them.
face them. Discuss them. Amen. Ngizama ukuthenga izinikazi ezirayi. Esweni ngifuna ukufaka zona. Udabula wabo xebesotho. Usuye wedwa. Ngakho ukuvuka uthini babulaye bayaya cha dike. Wabo xebesotho. Andiyabna. Ngabona ifaka manje wezinikazi. Awunathi manje ukuthi leyo unxebela ntoni na? Azihambi zombili, please change that. I'm talking about disagreements. Yes. We face problems. We face disagreement. We discuss them. We seek God's help. We resolve them rather than run from them. Because there is no other way out. Oh my God. Because there is no other way out. We are committed to one another for life. Because that declaration besifundela nguDr. Mbambisi. And it was enough to tell you, oh, bana umtshado udilize bro. There is no other way out. Hallelujah. Tatile. Hallelujah. You are there for life. Amen. Now, what is the purpose of marriage and the family? It is to, I put a lot of scripture references in your notes. I've even taken the pains to take the scripture and put it there, particularly in the book of Malaki. Great words around the break of a covenant on child. In a woman, you know, in God. In Mumlaiti, we follow it as a this is that the Sobara who partner with the wife of your youth. Praise God. Amen. You forget about Umtada, forget about the gods and not at the same time. You know, as far as the scripture is concerned. Amen. Okay. This can sound more stricter than what the Bible says, but let's look at it quickly. Now, the purpose of marriage and family, number one, is to reflect the image of God. As such, it is to express God's identity and likeness, including His character, His nature, His personality, His virtue, His sense of humor. Hallelujah. There's a lot of sense of humor. You can pull up any element that you play me. What's the play me? At you, Nakabam, so long as by the parent, that was one of the parents. I tell it out, you choose a routine. That is over. That's it. And I'm going to go to Yama, and I'm going to go to me. Understand that? The work of niggas and I'm dancing. This man, Ubabuzwa, probably annual conference. Ubna singing over the song. Ubaka to the Fugu book, and I'm going to the Bobanya and more big back as we depart. You know, you tell like every copy can go below. Yeah, that's the humor. That's the humor. And Bangaba was Milan alone. Who tried to start much at that. Amen. Almost at that. But Bangaba, as in what it some champions understand, says no woman as such, it is to reflect a design for his creation to be a priest. You know, my young eyes in the champion when we are, I've listened to many women here. They say to me and one book show of the guy. Hallelujah. Bekaya sinayo banina, upisho, and flag around the hands again. We are the Rabatwa. Bekaya Timalemi Yaginai. Amen. Mountain Temple Wabanike Utsigi. Ubangabanike Utsi. Lord, do any calendar in chat away. In your calendar, I can figure sitting room. Shumay Lumino Abile. Atinina. You said where from Maluka. Amen. Amen. You have to tell about. Which is most stupid. When
ngoba yipriest yaphi na? Yes. Ayiqhele ukuthi angakushoke enkonzweni. Ngoba ndoda wala ekhaya kashuma imali enkonzweni. Ngakhona amadoda vele ubona ane lives ezimbili. That amphibian, a life on land and a life on water. Xa isemanzini iphefumula ngegills, xa iphandle fully nostrils. Xa esenkonzweni uthenga izinto kodwa bengathi nguKristu. Hallelujah. Xa efika ekhaya ukhadene ufuzuyisa. Ikhaledwana akho kwaYesu ngato. Ingazugcine epulpitini. Njengoba ingadi zakhe zilapha. Life zakhe ziyi-2. Ngoba hayi bangaboshela epulpitini utasekhaya. Umnandi becaweni. Thuba zimandi. Yesu, Yesu, come in yoyono. Jesus, Kabasita Rabasa. Jesus, I sing it on Jesus. I find the daughter. All right, intimacy, intercession, prayer, and worship, and kings, rulership and authority and dominion. Are people who call that the rulership, Ugatata, you try to live in the secret yard. Utata Jemba Utwe Maga Kokele. Utomagatini number. Magabe king, Maga relation. The problem like him one car. Kufuneka efulelwe umnyango we-submission kunkosikazi wakhe. Once that lady refuses, akadala nobana ulithule lokukokelela lifunde kangakanani akayikwa ndawo. Isithixo sobana maka-exercise la part yakhe sigcinwe umkakhe. Amen. When the lady refuses, she will not be able to take the command and lead the family. Amen. So injini ephethe lomcimbi apha ekhaya umama. No wonder we call them the heart that makes a home. The heart that makes a home. Yes. Yiyo lento amaXhosa abhiliva uba kwamzi ngumzi wenkosikazi. Njengoba yazi ba umnikazi endlu ngubani na? Inkosikazi, irrespective of who is the ruler. But the actual person who has a title deed, Mama Wekaya, my bowing goes. Hallelujah. The quotation then the selected with the social media now. Cut into the that's why paste that up. The title kumfwe Florence Latimer. Tina bana bana bethetha befuna ba resources zakho za knowledge. Uyawuphoxeka ngenye imini uphe uyisela izinto zabantu ziparate nathi zezakho. Uthi Florence Latina, we wives are to put our husband first. Care for them and please them. That's a simple mission, eh? And this principle does not mean that we sit home like doormats waiting to be stepped on. No, that is not what it means. It does not mean that we don't have an original thought in our own. No, it does not mean that. It means that we put our husband first before our children. Hierarchy needs. Dr. Manis yes, depending on upper quotation of Florence Latimer. It means that we put our husband first before our children, before our parents, before our friends, and before our activities. Hallelujah. Hallelujah. Funela utata umbambisa qala jogo umambambisa inhliziyo yakhe iphi namhlanje kwenzeba awabukela amabhokobhoko kakuhle naye ethe ukwethu kamandanyana. Amen. Abafazi nota bengasilawuli nje kodwa banamandla umangaliso wokuzi-influencer. And that is what God has given them. Phaya kwamndani ngawuki mina for example umvubo. Dadu ucapkela nyana umvubo. Into banutanda wephangela borders ze farmers amabhulu nabantu elipolisa lapha
ukuthatha wayindoda uma sasingahlali naye sasimane siyothenga ubisi olujijiweyo efama yebhulu sitye umvubo ebuselimini emalanga naxa sawulala sitye ntoni na ndade ndawenyanya wandixhesha xana sendimdala into endingafuna uyibona yayintoni na yayingumvubo ndithathe ndingatyiwa mvubo kodwa indlela ebewutya ngayo unkosikazi wam nabantwana bakhe kuba bona bayawunandi abantu bekhinqaza le bayawenjoya umvubo andazi uba kwenzeka ntoni nini ndim ngoku ubhosi wawona masafumane sendisazi uba kufuneka ndiyofuna la abizwa ngoba yi-darling amasi andithengi nawaphi andiwathengi nawo qo angathandwa phaa kwam kufunwa i-darling amasi ndize nomvubo. The reason why I do that, the lady influenced me. Amen. Into akungayiboni nginawe isikole bengekho kuso ngena nomelo udoktor Mbabise bani silobani senguye ukhumbuza umyeni wakhe ba ingathi uyadlala namntana kanti khona esikini uzibani wekade ngaba kubethwa baphi ke rugby wengathi bakukorwa xa kutheni wecimba xa ibheke ezulwini noma ikholiwe ke ngoku kodwa ngokuseyisazi uba ikholwa xa kutheni uinfluenswa liqabane lakhe kwintlalo yasemtshatweni. Now move on quickly ke mntanam. So umsulwana wam lo umsulwana wam. Yes, to reflect the love relationship between Christ and the church. That has been discussed already. To demonstrate the father heart of God and to form a foundation for strong, free and prosperous nation. That's why the activity ends while the movement. Ayikabikho efanelwe ligama elingu-nation building. Ukodwa le nto singayo namhlanje. Nihamba kunye nami? Noma intona i-G20 ijongo compared to what is happening. Ndiyavuya ningayanga kwi-G20 niyibhadlile niyazile ebhadlile mayethu. The most important gathering kune-G20 yile. Ngengoba apha kuyo, it is the foundation for strong, free and prosperous nation. Amen. To conform us to the image of God, to experience companionship and enjoyment. Amen. Sekunzima ngokuhlukana nelalethi mshandena. Noba siyaphangela siphangela kuyo. Noba siyashumayela kuyo. Noba ndiya endaweni ethile lapho naye. Kunjalo nje ndilibala iphesi noba ndilibala yena. Yenye imindaba nje lungabi na license yilibele. Phansi komqamelo nangicinga ndibele phakathi inkunkulu. Ayilibala xa sihamba kodwa wabe yena khona yabe license litheni na. How does God want us to use our homes? Number one, God wants every home to be a place where the principle of the kingdom of God are lived out. In this way, homes will become, number one, a pattern of good works, attracting the lost. Praise God. Attracting the lost. Wa-influencwa ngabantu abangazange bathetha nelimdaka nathi esingazange sibele thamsana lokuhlala phansi beshumayela kodwa seva izinqi zehamba yabo nendlela abaphila ngayo kwi-environment esikuyo sirhalela into yobana singawuphila umtshato wekufane nowabo. Namhlanje we're so excited to see them walking the journey so perfectly before us. Benza sivume xa sijongene iyahambeka lendlela. Iyathina. Uba wayihamba utata umbambisa for 51 years. Iqale yayintoni 42 years. Hallelujah. Iyathini lendlela. Iyahambeka. There is a party of those who have lived it. A good testimony to those who are outside of the community of faith. Nabangamazi uKristu bajonga baqonda ba yey uba mabintlalo yomtshato nje. Hallelujah. Ndidla kuthetha ngamadoda. Amadoda dadlo ayana. Yithi ko enye yezinto indoda engasilungu ngesantsi. Izince ngayo nanini. Andikhathali nokubana ngathi umuntu uzenza mphethelwe nabanye abantu. Kodwa ngaba you are not confessing, you are not hiding up the truth. Amen. Uba ngaba uthetha inyani kungathi kanti kukhona an unconfessed sin
esikwenza ube ngoba abantu bakhe babe nezazela ezingathi zathiswa ngemsini. Umuntu athethe into angazange waba yiyo nangazange wa experience nje kube ilungiselelo uma makayicingelwe Bethel ngabanye abantu. Abantu abaninzi basinika umva wesandla for sweet nothing. Let it be your boast into yobana ume ulumo ngezantsi uzinceke unjalo nje kodwa uneqholo lobana I have never known any other woman sexually except the one I'm married to. Amen. Live your life such that this will be your perfect boast. Amen. Ngikhathali nobana le message uyiverse uMoshe kakhulu. Qala somewhere. Do you know? Don't allow the past to define you. You are not defined by what has happened in the past. Begin now to say that, and from this point onwards, I will not only pull up my feet, I will say to it that no other woman will have a sexual experience with me, except the one that I am married to. Iyawomeleza emtshadweni. Ikunike igunya lokuthetha into ungashwabanisi. Awumane ungathi ulahle kwelulwimi emlonyeni. Uyiyayanisa into esingayivayo apha. Ubuzinda ufuze ukhogasela kokwenu akwazi ukuthetha. Awubona ngexhoka. Phila amanyani ixesha elide ngoba yakufanela. You right? God wants every home to be a place of reaching out to the poor and the needy. Amen. I've seen that by God and Umamis. Again, asebenza naye slightly with sasibiza ngoba immoral regeneration movement. He was very active on it. Supported it with a lot of generous giving to see to it that we fulfill the purpose in moral until he saw that it has lost its original mandate and is no longer pursuing the original direction it was pursuing when it was first started. He gave what he heard so that the needy could be reached with the gospel of Jesus Christ. This extends the other members to other members of the body of Christ, and this reaches beyond the stronger, the stranger outside. What are some of the practical ways in which we can get more actively involved in outreach from our homes? Wives. Nihamba nyani iwives aziphumile emadoda ziya nasezalini nasemakhaya ziya nasemakhosini. That is what I'm talking about. Housing needy singles, whether they be newly converted or in need of local parental oversight, using your home as a center of hospitality, ministering to those who are in need of love and care, and reaching out to the older people. In the body of Christ and your neighborhood, serving them through the acts of kindness. Hallelujah. Establish a healthy relationship with your neighbors. Using your home for church functions. And what is God's solution for the fallen condition of the family? God is very interested in the restoration of the home. Hallelujah. Amen. That is why restoration means that has touched our hearts more than anything about their experiences. We men of purpose, the young wives ministry. Into unto ati ndandifike ndingubani, ndandifike ndinjani, ndandifike ndinephi mindset, ndandibona izinto ngaluphi uhlobo. Ubukho bam apha buditransforme kanjani. So uyenza ivele ukuba i-association yakhe nale movement iye yathi bring about a healthy transformation. Kuba ngathi uba wayiyekwe enjeya ngele history namhlanje. Ungenakwazi ukuyithelekisa lento ithetha lento bezawube eyiyo uba ngaba ebengakhange athi pass through this transformational movement, a young wives ministry. Man is responsible to take full advantage of God's answer. Man and woman must first come into right relationship with God. That's very important. Amen. Jengobana, the Khalala Jubuti end on this part. Jengobana,
kunzima kangaka emadodeni ukuthanda noxa uThixo ewayalele ukubana amadoda makathini na kunzima ngolo hlobo kanti nakomama ukululamela amadoda njengoba uThixo wathi komama mabalulamela amadoda nimamela ayivakani kakuhle lo nto. That's why progressive women organizations has gone zilwa lesizakhe soba abafazi mabalulamela amadoda. Thina abafazi zithathu ezetigcinezelo yabayi-apartheid yabayi-culture yabangamadoda ethu cinezelwe thina bomama cinezelwe thina bomama yazibokakanga abathethi nyani babalwa nje leligama lithi submit. Kunjalo nje babe belokulazi uba lithetha ukuthini. The actual biblical perspective of the term submit is Greek sithi elagama lingu-submit ngoba iBhayibhile iNew Testament yayiqalisa isiGrike mos ligama lenziwe ngamagama amabili upho notasso. So ligama elithi upho tasso which can interpretwa literally lithetha ukuthi you go under and you lift up. You go under and you lift up. Into eushiya usazi uba behind any successful man there is a tired woman who went under and lift up. What is upho tasso? Upho tasso. Utani nabafazi walulameli awemo amadoda. It sounds like it's a hard food for leaders. Abafazi bayiva bengayiva le ndawo yolulamela amadoda. Ingathi kwiBhayibhile ngabhala ngokutsha bangalintshintshela ngam bafake elinye. Umlando bengathi ihasi eredela ukululama kwayindoda nikhe nabona amadoda. Indoda ibonwa yinkedama nje ihasi. Esiakamnyani ngathi andinakufanekiso wendoda indoda sisalangihasi nje asikhathi isilulamele intoni na ayinathuki ifuna into zihambe kahle ukathi ubathandi uThixo mna ngenza nje ninamadoda lulamela nabafazi ngoba amadoda bengazisokola amadoda bezawuthini na bengazisokola. He said of you, why did God command women to submit and men to and men to love? We are called a woman in a trillion of gallons of love. That to a love, a woman loves out of nature. I saw only two can love. The woman is not to Papa. And to Allah, the woman does not struggle. That's why Dr. Pakistan spent 5 years being foundational in the children. Men cannot do that easily because women have that kind of love. Ona hlobo balava ngalo abantwana bafune ukulava ngalo nendoda. Amen. Abafuna understand uba indlela expressa ngalo uthando ola hlobo bethanda ngalo umntwana wakhe uthanda ngalo nomyeni wakhe. Xana sithethi nyani amadoda adalwe ngohlobo loba ayamthanda ukutekethiswa. Amadoda athanda uthina how you go careful, draw a line ungabaflatterish. Ngiyaqonda uba ngaba indoda yakho kunda uthi ndaba bhadela njiba omntungwa uyawubothe ukhetha ngawusela ngonyama iphila ayibambe komsila
uyamthanda ngobana ethanda ukufa uba uyaflatarishwa ngokuthandwa ngendlela ethile ngunkosikazi wakhe. Nihamba kunye nami? Yes. Kodwa uThixo wathi mayibe ngamadoda athandayo, wathi mayibe ngabafazi abalulamayo, abathobelayo. The reason why God did this is very important. Uyifuna sihlalwe kukwazi. That is, I'm about to close. Uyifuna sihlalwe kukwazi ubana we are unable batakwethu. Ngikhathanda kumse igqibe i-51 years etshatile. We are unable to do it well unless God walk beside us. He makes our burdens lighter. He makes our journey brighter. Without Him, we cannot make it. If God has not been on our side, you are unable to love that lady unless God helps you. You are unable to submit to your husband unless you yield to him first. Let him touch your heart. You will be able to do what God has commanded you to do. You depend entirely upon God's direction and mercy. It's your prophetic destiny to submit to your husband. It's your prophetic destiny to love your wife. But let God help you, because inside of you, you don't find it. You really don't. Because love is not that willy-nilly feeling. You heard when the lady was still a young girl. Now that you are in marriage, no longer willy-nilly feelings. Amen. Omnye mama afika apha kumbeziswa ngomnye umfundisi wasefaith for counseling. Uthi lo tata bendiye enkonzweni umfundisi ndayalwa kwathiwa mandithe umfazini wam ndiyamthanda. Oh mfana wam watsho nya ndamxelela wathi umfazi wam makubizwa amapolisa noba iambulensi inje xa amapolisa engafikanga kuqala. Ngenxa yokokubana zange wayiva le tyali isithi buye ndiyakuthanda. Mhla yatsho wasaspenda ngeke uke uyafuneka noba yintoni kumele kwenziwa umyeni wam angaphilanga. Tell that lady that you love her, even if it shocks her at first. But continue saying it. She survives because you love her. Yeah. She will continue to serve because you love her. Let her know that whatever happens, you love her. Let her know that you are there for her. Praise God. Yo, my father is very strong. He fears no man. No man except my mother. Abantwana very observant. We are born mawutata lo awakatalanga awakamele bajonga. Kodwa beke wamaphambi komama wakhe utata kuyacacazela. Thank you so much. You can enjoy sharing about Umtshato until cows come home. We have been here the whole day. We have heard so much. I thank God for each and every one of you. I thank God for a platform such as this. I pray that may God put His hand upon this ministry. May there be no evil against it. May God let it flourish. May we become a solution to our dying nation. May we consider ourselves that we are lifesavers and that we leave no one behind. May we wish that all families could pass through a forum as this so that God begins to work on our marriage lives. I bless you. In Jesus' name, amen.